Ирина Николаевна Юсупова, мин хакас чайаачылар туразының методизі полчам. Тоғыс. Кемнің дее звуктары ӱзӱлбеен. Тоғыс. Чалахай танығлығ кӱннең, аарлығ арғыстар. Хакасияның чайаачылар туразы пӱӱн сірерні улуғ сылтағнаң чыып алды. Хакас кибелізінің кӱнін Моисей Романович Баиновтың тӧреен кӱніне чарыдып кибірле таныхтирға. Пастағы хакас кибелізінің кӱнін піс ирткен чылда таныхтаабыс, я. Геннадий Кичеевтің «Чаным сӧстері» тіп чыындызынаң танызып, автор рубаилар, ікіліктер, матлама хығыр пирген піске ирткен чылда. Че пӱӱн иртчеткен, хайди тирге, оңдайы алыс парған. Пӱӱн пістің хада библиотеканың тоғынҷылары, чиит кибелісчілер, паза ӱгретчілер, ӱгренҷілер, чайаачылар, прайзы хакас кибелізінің кӱнін таныхтирға хозылды. И прайзы тимнен салғаннар кӧбізі кибелістер піске пӱӱн хығыр пирерге. Че иң пастағызын, сағынчам, кирек піске танызып аларға, я, удур-тӧдір. Кемні адирым, хол кӧдіріңер, или звук включать полып изенізіңер, че бе? Че пасталар. Хакас кибелісчізі, тахпахчы, тілбестегҷі, блогер, хакас литератураның істеҷегізі, халыхчы, Россия писательлер пірігізінің кізізі, хакас тілінең кибелісте пазылған медиароманның авторы Сибдей Том. Сибдей Том, хол сабыңар. Че, чахсы. Филология наукаларының кандидаты, Россия писательлерінің пірігізінің кізізі, паза ХакНИАЛИ-ның устағҷызы Нина Семёновна Майнагашева. Че, прайзы кӧрдіс, чахсы. Филология наукаларының докторы, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университеттің ведущий научный сотруднигі Мария Дмитриевна Чертыкова. Сірер видеозы кӧрінмеҷе, че ол пістің хада, че. Хакасиядағы Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң ӧӧн библиотеказының тоғынҷызы Альбина Александровна Карачакова. Хайдазар? Аха, че. Харатастағы ӧӧн библиотеканың тоғынҷылары кӧрінмеҷе, я, че. Паза Чарков аалдағы библиотеказында тӧстел парған халых пірігізі «Ах чол» устағҷызы Родион Сергеевич Боргояков паза Татьяна Сергеевна Мишина. Сірер пістің хада? Хол сабыңар, хайдазар сірер? Кӧрінмеҷе. Аха. Че. Анаң андар Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң Асхыстағы ӧӧн библиотеказының тоғынҷызы Альфия Афанасьевна Чебодаева пӱӱн пістің хада. Че. Аршандағы ортымах школазының араласчылары. Пірезі пістің хада пар ба? Кӧрінмеҷе. Кӧрінмеҷелер. Ну, может, ещё хозыларлар, я, кем, Денис Александрович Миндибеков кирек полған пістің хада пӱӱн сығарға, связьха. Паза марығның араласчылары, піс иртіргебіс марығ, я, марығның араласчылары Мамашев Арсентий, Асочакова Диана, Ағбан городтаң, Гончаров Александр, Табаев Атила, Хан Кӧлдегі пасталығ класстарның ӱгренҷілері хозылғаннар. Аха, устағҷызы Ирина Тюкпиекова пӱӱн пістің хада. Никто не звонил, я просто... Филология наукаларының кандидаты, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университеттің доценті Наталья Николаевна Таскаракова пӱӱн пістің хадох. Я, изеннер. Таныс полған соонаң, я, ещё пістің хозылған студенттер, я, Хакас хазна университеттің студенттері. Прайзын видеолары тың на кӧрінмеҷе, че прайзы пістің хада. Уғаа ӧріністіг, пӱӱн пістің кӧп кізі чыыл парған, я. Че иң пастағызын, сағынчам, хакас тілінең кибелісте иң пастағы сӧс пирілче хакас тілінең кибелісте пазылған медиароманның авторына Сибдей Томға. Сибдей Том, сірерні истерге чарир. Изеннер прайзына, истілче бе? Истілче, я? Истілче бе? Ниме, ну, изеннер прайзына, чапсых пу мындағ тоғазығ иртчеткені чізе, мин санапчам, пу танығлығ ниме, 17 январьда піс Моисей Романовичтің тӧреен кӱніне орта адап, чарлап, піди кибелістеңер сағынып, аны хайди-да хакас тілінең хоостыра чарыхха сығарза, мин санапчам, ол таңмалығ ниме. Мин кӧмес-кӧмес чоохтап пирерге сағынчам кибелістің статузынаңар. Алынҷа кізінің таланты хоостыра нимес, а кибелістің пӱкӱле статузы, пасха кізінің айғасчатхан тилістері хоостыра чізе. Я, аны хоостыра кӧріп одырза, пір саринаң кізі сағынча, ниме кирек чуртаста кибеліс чізе, аның хайдағ тузазы пар. Ну, мин аны сыбыра чуртас туза сағынчам, че мин чииттең сығара піди хайди-да пілдірчем. Вот кізі кӧзідімге алза, WhatsApp че, сірер прайзы неке WhatsApp хызар хайда-да алда, я, холзах пістің, я, аның холзап, ол аның же туза тоғызы пар, кізі малларны азырап, аның мал ползын чуртапча, кізі аның ниместенче тіпче, я. Че нинҷе кӱлік кізілер WhatsApp пістің чонда полғаннар, я, че пірее мағат иң хандыр WhatsApp-чатхан кізінің адын сағысха чоохтап пиріңер, ал пиріңер пірезін, хандыр WhatsApp-чатхан кізілерні чізе. Сағысха алып полбассар, матлама, анаң мындағ WhatsApp-чатхан кізілернің. Анаң ал полалар, ну, салам мындағ кӧдірімніг арах тіпче, я, малҷыларны ал поларзар. Ну, мин сағынчам, піди вот Пушкин тузында хайдағ хандыр мындағ пӧзік толдыра оңдайлығ кізілер полҷаңнар, я, предпринимательлер анда, хайдағ вот. А ноға-да Пушкин хайдағ-да кибелізектер, ну, мин иди ойын пазында чоохтапчам, пас салған, я, ол матлама пай кізілернің аттарын ам пірезін адап пиріңер, ну, кӧзідімге алза, ол тустағы Питердегі губернаторның адын адап пирген, кем полған анда губернатор. Пірдеезін пілбессер, адап полбассар. Анаң адап кӧріңер, пірее ол туста пу киртініс хоостыра, ол туста устаан кізінің адын, ну, анда полҷаң кірес религиязы, я, вот, устағҷызы протоиерей, самый улуғлары кем полған анда. Пірдеезін адап полбассар. Ну, анаң ханның адын пірезін адап пиріңер тізе, кем Пушкин тузында ханның ады кем полған, пірезі сағысха кирер тир, Николай Первый полған, Александр Первый, арса пірезі тіпсер ох, я, ну, полған ікі хан, я. Анаң ал поларзар, анаң андар кӧрібізер, Гомер тузында хайдағ хан чуртаан, кем полған. Гомернің ханы кем полған? А сірер адап полбассар уже. Алишер Навои поэт тузында ханның ады кем полған? Уже адап полбассар. Алигьери Дантені ал полыңар, Илбек Италия поэдінің тузында кем анда оларның мындағ император полған? А уже адап полбассар. А Гомерні сірер ноға пілчезер? А потому что ол кибелістің статузы. Ол кибеліс. Нимедір ол кибеліс? И піди сағынза, кибеліс ол цивилизацияны пӱдірчеткен палыстығ система. Я не вижу. Эстетика цивилизации зиждется на стихах. Вот, хаҷан аны толдыразынаң кізі сизін алза, прай парчан цивилизациялар, пӧзік цивилизациялар хаҷан даа тӧстенчелер хайҷы поэттернің артых сӧстеріне. Хаҷан даа цивилизацияның тӧстерінде хаҷан даа турча илбек поэттер. Ноға цивилизацияның тӧстерінде поэттер турча, анзы пасха сурығ. Че оларның сағыстары, чылғылары, чайааннары хоостыра, я, кізінің артых сағызы хаҷан даа теелче кибеліс паза хай оңдайларына. Хайҷы мин ам пістің тадар кибіріне хоостыра пу палыстығ оңдайны чоохтапчам тізем. Кибелістің статузы ол саринаң ол нимедір ол кибеліс. Піди алза кізіні тиңнестірзе, прай чуртастары аймах пасха тилістернең алза, піс сынап чоохтаза аңнардаң ырах парбаабыс. Ну, сынап ырах парбаабыс. Піс пала тапчабыс, я, паланы тӧртчебіс, аңнар идӧк пала тапчалар, пала тӧртчелер. Кізі паланы ӧскірче, аңнар идӧк паланы ӧскірче. Анаң кізі ӱмеде чуртапча, аңнар идӧк ӱмеде чуртапчалар. Ӱменің пастары пар ба, вожактары аңнарның? Кізілернің идӧк вожактары пар. Кізілернің вожактары президенттер, я, олар устап парчалар кізінің социалкаларын кӧріп, я, анаң піс ещё хуптан чӧрчебіс, анда піске, пістің вожактары піске хомай ахча пирчелер, я, читіре тӧлебинчелер, и піс прай сылтағларыбысты ол вожактарға пір улуғ оларны анда хыйыхтирға кӱстенчебіс, я, олар пістең хада. И пір сӧснең чоохтаза, кізі аңнаң ырах парбаан. Че ноо нимезінең артых кізі аң хыринда. Конечно, технологиялар пастағы, и ікінҷізі сіліг теен нименең кізі сіліг оңдайны артых тее оңнапча аңнарның хыринда. Аңнарның сіліг теені чоғыл. Олар пілбинчелер, нимедір ол сіліг аң, сіліг ағас, сіліг тағлар, я, паза кізінің сіліг сағызы. Сіліг теені ол кізінің статузы, кізіні кізі итчеткен чіли. А сіліг теен нименең аймасчалар уғаа кӧп нимелер. Ну, пӱӱнгі туста ол кӧбізін искусстволар, я. Искусстволар аймағы кӧп. Ну, кӧзідімге алза, піс тадарлар даа ол полыстыр. Музыканттар пар, кӧгҷілер, я, парлар, сӧснең айғасчатхан кізілер, наука тоғынҷылар, олар сіліг, ну, олар чағыннар ол кирекке. Скульпторлар пістің пар, кӧптер хоосчылар, я, композиторлар, музыканттар. Че иң артых сіліг оңдайнаң кізі чіли, кізінің сағызын артых тее кӧдірчелер, пазох чоохтапчам, конечно, сӧстің оңдайнаң айғасчатхан кізілер. Сӧстің оңдайнаң айғасчатхан кізілер кемнер? Ады пирем журналисттер, драматургтар, прозаиктар, орыстың чоохтанчам, кибелісчілер, ну, ещё пеер адабызаптар учёныйларны, я. Сӧстің кӧні айғасчатхан кізілер пу тӧрт пе, пис пе кӧрім аразында, че иң пӧзік тее тутча сӧстің оңдайын пазох поэттер паза хайҷылар. Ол иң пӧзік статус. Аннаңар хаҷан цивилизация позының поэдін улуғлапчатса, кӧрімге алза, піс тіпчебіс, гректер хаҷан даа морсчалар Гомерға, олар хаҷан даа тіпчелер, пістің илбек Гомер пар. Конечно, итальянецтер тирлер, пістің илбек Данте пар, орыстар тіпчелер, пістің илбек Пушкин, и піс, конечно, тіпчебіс, пістің илбек Баинов пар. Ноға Моисей Баинов, пасхалары нимес? Мында, конечно, чоохтирға кирек хайдағ нимедеңер. Моисей Романович кибеліс киреен толдыра айғазып, я, істезіп, прай сарин кӧріп, ол сизін полған, пу сағысты ол сизін полған, ол пілген поэт, хаҷан даа ол хайҷы поэт, мин хайҷы поэт тиңнелчем, хаҷан даа турчалар мындағ хайдағ-да кізінің иң пӧзік оңдайының тӧстеглерін. Ну, кӧрімге алза, вот аның хайҷы кибеліс пір, я, халғанҷы сӧстері кӧріңер, хайди ол пасча. Хынығ нымах тоозылғанда хайҷызар киліп чоохтапчам. Ағаң, сині алғыстапчам, хоос хайыңа тың хынчам. Кизек хакас чон чуртазын Гомерле чіли хайладың, алыптығ нымаң ис кӧрзе, Русланға чағын пілдірчем. Вот, кӧріңер, Баинов адапча ікі системаны, я, палыстығ оңдайларны: Гомер, пурунғы цивилизация, и Пушкин, ну, Пушкиннің, я, ну, пілдістіг, піс орыс цивилизацияның чуртапчабыс хада, пір ӧмеде. И, конечно, орыс чоны улуғлапча Пушкинні. Пушкин ол иң хыйғазы, иң ол толымнығ кізі, и Моисей Романович сах андағох. Нимезінең, хайди аны піліп аларға? Моисей Романович пас салған кибелістіг роман. Хаҷан чиит туста мин айғасханда пу істезігліг тоғыстарнаң, я, хығырчам, «Таң солбанында тоғазығ» тіҷеңнер поэма, анда роман тіп пазылбаҷаң, поэма санаҷаңнар. Анаң Бахтиннің тоғыстарын, Михаил Михайлович Бахтиннің тоғыстарын хығырғанда, «Теория романа», анаң істезігліг тоғыс пар, хандыра тоғыс, матлама тоғыс, я. Мин кӧрчем, Моисей Романовичтің «Таң солбанында тоғазығ» хандыра килісче Бахтиннің ол романнаңар істезігліг тоғыстағы тӧстеглердеңер чізе. И сағын салғам, Моисей, пу Бахтиннің хоостыра кӧрібізерге Моисей Романовичтің пу «Таң солбанындағы тоғазығын». И сынап-сынап кӧргенде, я, хандыра килісчелер Бахтиннің «Теория романа» нимезіне, и кӧрчем, Моисей Романовичтің ол роман. Анаң мин килчем Моисей Романовичсер, позынаң сурапчам: Моисей Романович, тіпчем, ол же сірернің поэма нимес, ол же сірернің кибелістіг роман. И Моисей Романович чарасча, сынап таа тіпче, ол минің роман. Но аны ол, пілбинчем, анда ол туста кізілерге чоохтанчам ма, чох па. И анда-то мин, давай, конечно, статья пас салғам Моисей Романовичтің ол роман, кибелістіг роман, я, поэма нимес. И, конечно, вот, пір саринаң кӧріңер, хайдағ хынығ ниме. Аның ол «Таң солбанында тоғазығ» 3000 азыра строка, я, а «Хан Тӧңісте» 10 000-ҷа строка, ну, піди чағын, я. Кӧріңер, строкалар хоостыра «Хан Тӧңіс» ол кӧп. объём хоостыра. Че статузы хоостыра, статузы хоостыра, пу сыны хоостыра, я, пааластығ сині хоостыра, конечно, «Таң солбанда» ол пӧзік турча, «Хан Тӧңістің» хыринда пӧзік турча. Ноға пӧзік турча, потому что алыптығ нымах пазылған шаблонный текстер хоостыра. Ол уже традиционный текст, орыстап чоохтаза, ол уже пілдістіг чол полған, анда наа нимені Моисей Романович иткен, хынығ анда тиңнестірерге чарир хынығ нимелерні, я. Но пістің кибірліг алыптығ нымахтар полған, анда, я, ол піле пар чолҷа парған. А кибелістіг роман чох полған хаҷан даа. И Моисей Романович аны тӧстеп салған. И кӧріңер, хаҷан тиңнестірзе кибелістіг романны Баиновтың паза Пушкиннің кибелістіг романнарын, я, анда хынығ нимелер піди кӧп, кӧзідімге алза, тастыхти ла мындағ ӧӧн кӧрімнер. Пушкиннің кибелістіг романы пазылған ямбтарнаң, а Моисей Романовичтің ӱс аймах кибеліс чолларынҷа: ямбтар, алыптығ нымах хоостыра паза силлабикадаң. Ӱс, я. И, конечно, Моисей Романовичтең артых кізі хакас поэзиязында просто пірдеезі чоғыл. Ну, чоғыл и всё. Валерий Майнашевтің даже объём хоостыра алза, аның мағат кибелістер, но ол Моисей Романовичтің хыринда, конечно, кистіп ӱлегі. Пістің матлама Михаил Еремеевич Кильчичаков пар. Конечно, ну, Кильчичаков Михаил Еремеевич ол хайҷы оңдайлығ кізі. Ол пурунғы пістің кибірлернің хай оңдайларын ал халып, я, кӱстенген поэт чолына кіріп алған, ол хайҷы. Сағызы хоостыра прай ол хайҷы, ол поэт нимес. Кем, Михаил Еремеевич. А Моисей Романович именно ол поэт, ӧӧн тӧстігліг оңдайнаң. А поэт теені ол чир ӱстӱндегі прай пістің цивилизацияның иң артых оңдайларын тудып, я, кӧрігі итіп, я, кӱстенген нимедегі кир поларға аны хакас тіліне. Конечно, ол хакас тіліне реформа ит салған, и ол ямбтарны пастап, я, кӱстенген хакас тілін тилідерге. Но мында вот хысхаҷахти чоохтаза, вот, аннаңар мин санапчам, пу орта ниме, хаҷан Моисей Романовичтің тӧреен кӱніне піс, я, хакастар итіп, піс паалапчабыс пістің андағ илбек цивилизационный статустығ кізі парох, конечно, ол Моисей Романович Баинов. Вот хысхаҷахти. Улуғ алғыс, Сибдей Том. Сибдей Том, пӱӱнгі кӱнде, я, хакас тілінең блогтар, сайттар ӧткін апарча. Паза пос чонның культуразын, тӧреен тілін хайралларына улуғ хозым итче. Сибдей Том, улуғ алғыс сірерге. Пӱӱн піске андағ, хайди тирге, чапсых информация пирген, я. Че ам прайзына чоохтирға сағынчам, экран алтында пар чат, анда чарир сірерге пірее хозым, ну, алғыстас пазарға, я, пірее пічіктер пазарға чарир. Че ам сӧс пирілче ХакНИИЯЛИ-ның устағҷызына Нина Семёновна Майнагашева. Изен ползын прайзына, истілче бе? Истілче. Ну, мин сурғам, чоохтанарға кирек полар теен, кибеліс хығырызар тееннер, аннаңар. Мин прайзын алғыстапчам, пістің кибірге кирчеткен хакас поэзиязының кӱнінең, аннаңар Моисей Романович Баиновтың тӧреен кӱнінде піди чыылызып, я, кибелістердеңер, кибелігдеңер, поэзиядаңар чоох апарчатханы, мин сағынчам, анзы уғаа чахсы. Паза сағынчам, мында чыылыс парған чон прайзы хакас поэзиязына, хакас сӧзінең пазылған кибелістерге хынчалар, я, аннаңар аны хайраллап апарып одырарға паза арса мында чыылыс парған чонның аразында, чииттернің аразында идӧк кибелістер пасчатхан кізілер пар, я. Уғаа чахсы поларҷых, олар постарының кибелістерін хығыр пирзелер. Сӧс пір ле хати пирерзер бе, кибеліс там хығырарға ба, алай соонаң ма? Ну, кӧріңер, можете соонаң даа. Аха. Или ам даа, если... Мында кӧмес маң чоохха тӱсчем мин, я, аннаңар пу Сибдей Томның чооғын узаразында, я, сыннаң даа, пістің Моисей Романович Баинов пістің хакас тілін пӧзік синге кӧдір салған хайдағ саринаң, я. Ол паза хакас тілінің, полған на тілінің, я, прай оңдайларын чахсы пілчеткен, иң пӧзік сині ол кибелістер пасханы, піс чоохтасчабыс, я. Паза ол тілінің, кӧзідімге алза, хакас тілінің наука тоғыстарын пасхан, піс идӧк санирбыс пӧзік синге. Аннаңар Моисей Романович Баинов, ол, піс аны ам даа читіре паалап полбаабыс, сағынчам, я. Наукаға прай аның тоғыстарын ам даа читіре кирбеебіс, ам даа читіре анализ иділбеен, я, аның тоғыстарының. Кӧрчебіс, хайдағ аның пас салған тоғыстары, піске артыс салған хоос сӧзі, ол уғаа пай, паза ам даа піс аны нинҷе-нинҷе тӧл учёныйлар, я, істезерлер, я, аннаңар піске пӱӱнгі кӱнде аны ӱтіре хығыр, ӱтіре анализ идіп, я, паза аны сын наукада паалап, паза школаларда ол анзын киріп, я, прайзы сизінзіннер, кем андағ Баинов, я. Орта чоохтапча Сибдей Том, я, піс ещё орыстарның культуразын Пушкиннең палғастырза, піс пілчебіс, я, Пушкин ол илбек кізі, я. Моисей Романович Баинов сынында ол илбек кізі, пістің хакастарның аразында пістің чоннаң сыххан кізі. Паза чоохтирға кирек, хайди ол алыптығ нымахтарны кибелісчі полбаан полза, ол хайҷы полар, мин сағынчам, я. Аннаңар ол сынында ол кибірлерні, чонның кибірлерін хаап халған кізі, и піске аның иң артых сариларын позының поэзиязында кӧзіт салған, аның кӧзідімнерін артыс салған кізі, я. Паза чоохтирға кирек, мында аның кибеліснең пазылған романнаңар піс удаа чӧпсернең чоохтазарға, я, и хығырарға, мин аны пірееде хатап-хатап хығырчам, я, анаң сағынчазың сынында, Моисей Романович Баинов чіли кибелістерні пазарында хайдағ сағыс кирек, хайдағ тӧреенең сығарып, паза прай чонның, прай сӧстің сілиин пайын хаап халған кізі, я, андағ кибелістіг роман пас салғанда, ноға піс чӧп ол алыптығ нымахтарның иң не артых сариларын позының поэмаларында, кибеліснең пазылған романында чахсы кӧзіт салған, я. Ол пілче, хакас чонның культуразында иң пӧзік синде иділген тоғыс ол пазылған, ой, пазылған нимес, пістің чон пӱдір салған, тип шедевр, я, ол алыптығ нымах. Аннаңар ол анзынаңар позының кибелістіг романында «Таң солбанда тоғазығда» мында улуғ нимес кизек, сигізінҷі чарлығын сірерге хығыр пирем, я. И пір-ікі сӧс аннаңар чоохтап пирем. Я. Нымахтың соондағы тойлардаң мин дее пір хабырға салдам. Хайнаан чӱзер чыл хазаннардаң мин дее пір ортымҷы амзам. Нымаан кидеркі, алтын зархы, саблығ устарның даа тыңнаам, артых кинек тир улуғ сағыс иледік пазыма сыңмаан. Пӱктерде чахайах ӧң пазы, соғыс айның ӧӧ чызы пости, хайдағ ӧкерік тайға чызы. Часхы кӱн чарығын амзи. Нымах часпаҷаң пиҷелерім, пічік пілҷең улуғ устар, кӧк тамыр сир чілегелерін часпин абалар тапхайлар нымаамның. Минің зе харама сіліг хыстар ла кӧрінче, ам даа кӧге чиксен хулама чатхан кӧглері истілче. Сынында піс удаа учебниктерде алай аймах пасха тоғыстарда пасчабыс, я. Михаил Еремеевич Кильчичаков, Моисей Романович Баинов, олар хайҷы, сарынҷы, тахпахчылар аразында ӧскен чон тіп, я, кізілер тіп, я. Ол сынында уғаа аарлығ ниме полтыр. Піс аны, ол олаңай ла сӧстер нимес, хаҷан кізі кічігдең сығара хулаана сип парған мында оңдайлар, я, сӧстің, хоос сӧстің оңдайы, паза ол кибірлер, тахпах толдырары, тахпах пӱдірері, алыптығ нымах ызары, алай олаңай нымахтарны чоохтирынаңар, я. Чонның прай тӱӱнген сағызы кічігдең ала сипче кізее, я. Паза кізінің сағызы ол кибірліг оңдайнаң пӱтчеткенде, мин сағынчам, прай кізінің таланты анда прай пӱт парча, я. Хайди тіпче Моисей Романович Баинов: нымахтың соондағы тойлардаң мин дее пір хабырға салдам. Хайнаан чӱзер чыл хазаннардаң мин дее пір ортымҷы амзам. Ол кибірлерні хайди ол позының чайаачызында, я, чонның прай иң артых сариларын позы сӱӱп халып, ол аны позының прай чайаачызында кӧзіт салған. Вот ол андағ пір тамчыхтаңар чоохтапча. Моисей Романович Баинов, кӧріңер, хайди пӧзік паалапча пістің чонның чайаачызын, я. Ол прай кӧзіт салған нимелерді, ол че пір тамчых кӧзіт ортан, я. А піс ол пір тамчыхтың нинҷе-нинҷе хайдағ-да чӱзер, мындағ чардығында хаап халбааныбыс, анзы, ну, соонаң, я, амғы чиит тіл кӧзідімге алза, я. Аннаңар ол кибірлерні, оңдайларны, пос чонның хоос сӧзін, аның прай ис-пайын, чонның сағызын, чӱзер чыллар пӱткен хоос сағызын Моисей Романович Баиновтың кибелістері, поэмалары паза кибеліснең пазылған романы хоостыра сизінерге чарир. Аннаңар мин прайзын хығырчам Моисей Романович Баиновты хатап-хатап хығырарға, ӱтіре хығырарға, тадыра даа хығырарға, я. И пістің ханыбысха, сағызыбысха прай сигдіре хығырарға. Алғыс ползын. Улуғ алғыс, Нина Семёновна, улуғ алғыс. Ам сӧс пирілче филология наукаларының докторына Мария Дмитриевна Чертыковаға. Мария Дмитриевна. Сірер хайдазар? Звукын хос кӧрінмеҷе. Мария Дмитриевна. Чоғыл, я? Че, ладно, анаң андар андағда парчабыс. Ам сағынчам, кӧп нимес, я, Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университеттің музыкальный колледжтің пастағы курстың студентказына Топоева Олеся Петровнаға сӧс пирерге. Ол піске ырлап пирер. Сӧстер Евдокия Тыгдымаеваның, кӧӧ Харатай Таскараковтың, «Чирім сілии». Улуғ алғыс, Олеся Петровна. Че, анаң андар парчабыс, я? Так, кӧрінмеҷе бе? Ам сӧс пирілче филология наукаларының кандидадына Наталья Николаевна Таскаракова, пӱӱн пістің хада. Наталья Николаевна. И Наталья Николаевна. Че, анаң андар парарбыс андағда. Кӧрінче, я? А, мында, мында. Аха, Наталья Николаевна, сірерге сӧс пирілче. Иң не пастағызын мин улуғ алғыс пирчем чайаачылар туразына, хайзы иртірче мындағ улуғ мероприятие, мин сағынчам, тиксі республика. Сірерде кӱс пілдірче, хаҷан пӱӱнгі кӱнде, хайди чоохтирға кирек, литература ол саңай пасха статуста, пасха системада, тиксі Россиядағы, арса телекейде, ол палғалыстығ аймах пасха, ниме, сылтағлар мында пар. Че піс ол сылтағларны тілеп тоғынарға киліспинче, че андағ даа полза, ол сылтағлар піске чахсы тоғынарға пірдее оңдай пирбинче. Пӱӱнгі кӱнде чоохтирға кирек, олаңай тіл ситуациязы саңай пасха, я, пістің чайаачыларны, кибелісчілернің произведениелерін пілер, піл полар тӧл асхынахтаң асхынах полча. Ирткен чылларда піс пілчебіс, пістің чон, хакас чоны, ырахта сабланҷаң ол, хайди тирге, андағ оңдайлығ. Мин аны тиңнестірчем, полған на кізінің позының оңдайы пар полча. Хулғап. Ол хайдағ-да мындағ хапчығас кізінің ӱстӱнде, образно чоохтанза. Хайнызын хулғаттанмаза, ол пірдее истенминче. Пістің чонда полған андағ кибір, хоости чоохтанмаза, ол пірдее истенмес. Тахпахтабаза, пірдее истенмес. Хакас кізі мының алнында позының ӧрінізін олаңай текстең чоохтап полбаҷаң. Ағаа иң ой ниме ол тахпахтабызары. Алай чобан, ідӧк. Аннаңар пӱӱнгі піс ӱгретчеткен студенттер, олар пасха студенттер. Мин пасха-пасха, хайди тирге, кӧп университеттернің ӱгретчілерінең, литература апарчатхан ӱгретчілерінең палғалыс тутчам. Хайди тирге, 21 вектегі андағ методика сағам чоғыл, хайди тирге, хындырарға, кӧп хығырарға, ол сидік ниме пӱӱнгі кӱнде, искусственный интеллект, ол позын хайда уғаа пӧзік салча. Че андағ даа полза, піс кӱстенчебіс, тиксі программалар алыс парған, мының алнындағы программалар хайғай ырах парысхан, литература частары хызырылча. Мин сағынчам, республикада мындағ нимелер иртірілчеткені, хайди, уғаа чахсы, тузалығ, ӱгредігде. Мин прай пілчем, республикада хакас тіл апарчатхан ӱгретчілерге пірдее ой нимес. Че андағ даа полза, позыбыстың литературабысха, позыбыстың хоос сӧзіне студенттерні кӧніктірчебіс, чииттерні кӧніктірчебіс. Чоохтирға кирек, пӱӱн Тётя Люда, идите сюда. Кӧрбин чоохтапчатхан. Быстрее сюда, всё, мы подключили. Пілчетхеннер. Подключили. Так, звук. Асхынах. Че андағ даа полза, пӱӱн мин кӧрбинчем, мында нинҷе минің, пістің студенттер, ӱс группа, ӱзінҷі, тӧртінҷі паза пис группа, пизінҷі группа, прай ӱс группа пеер подключаться поларға кирек полған. Оларның санында пос пасчатхан, хысхаҷах таа полза, кибелістерні піс тимнебіс, ідӧк олар хакас кибелісчілерінің хай пірее мындағ сӧстерін, кибелістерін, чардыхтарын хығыр пирерге тимде поларлар. Мин аннаңар ізенчем, пӱӱнгі кӱнде піс піди сыхчатханы, ол пастағы хайдағ-да улуғ алтым, и анаң андар ол узарадылар. Улуғ алғыс прайзын, наа килген чылның прайзы часкалығ, хазых ползын. Улуғ алғыс, Наталья Николаевна, улуғ алғыс. Че, ам студенттер хығырар, я? Или? Сағынчам, сірер оларға сӧс пирзер, олар аразында даа пиріп одырзар, олар кірерлер. Піс иртеннең сығара тимненгебіс. Че, студенттер пірее кем пісті исче, кем хозылар? Хозылҷаң піреезі пар ба, кізі? Мин тӱше отключаться полчам, олардаң параллельно ам тоғынарбын. Аха, че, чахсы, чахсы. Пірее тустарда пиріп одырыңар, олар подключаться поларлар. Че, че. Андағ даа, анаң андары ам сӧс пирілче Николай Георгиевич Доможаковтың адынаң ӧӧн библиотеказының тоғынҷызына Альбина Александровна Карачаковаға. Альбина Александровна. Чайаачы кӱннең мин пӱӱн сірерге чох. А презентация кӧрінче бе? Кӧрінче, кӧрінче. Че, че, че. Че, алғыс. Чох, тыныңар, ескілбинче. Альбина Александровна. Ескілбинче, я? Аха. Ам ескілче. Че, ескілче, я? Аха, чох, тыныңар. Че. Пӱӱн мин сірерге чоохтап пирем Моисей Баиновтың хайдағ кинделер Национальный библиотекада пар. Че, я? Я, ескілче. Че. Аның кибелістері «Хызыл аал» газетада, альманахта сығып пастааннар 1950 чылларда. Москвадағы Горькийнің адынаң литература институдында ӱгренчеткенде, аның пастағы кибелістері чыындызы сыххан, адалған «Стихтар», 1959 чылда. Мында піс танысчабыс пастағы кибелістерінең: «Ууҷама», «Іҷем», «Пурунғы чуртастаң кӧрім», «Минің кӧлінізім», поэманың «Чазыдаңар сарын». 1962 чылда чарыхха сыххан «Килдім Ағбан хазыңзар» чыындызы. Ӧӧнінде темазы кибелістернің тӧреен чир-суум, хакас чонның пурунғы паза амғы чуртазы, кӧлініс. Пасха-пасха чирлерҷе, тустарҷа чӧріп, поэт кӧрген нимені таллап, ӱзӱр парча «Тустарҷа чорых чӧргені» чыындызында. Ол сыххан 1964 чылда. Ідӧк поэттің кибелістер паза поэмалар чыындыларының санында «Чарых салғахтары». Пу кинделер прай Хакасское книжное издательствода сыхханнар. 1982 чылда «Таң солбанында» тоғазығ сыххан. Андар кіргеннер поэма «Таң солбанында» тоғазығ паза поэт позы тілбестеен орыс паза чоннарның кибелістері, Пушкиннің, Есениннің. Тілбестеліп, Москвада сыхханнар «Мин синзер килдім», «Я пришёл к тебе», 1966 чылда. «Ахчатхан суғлар», «Текущие реки», 1976 чылда. Паза орыс тілінең сыххан «Дорога вечная тревог» чыындызы, сыххан Хакасский книжный издательствода. Так, 1994 чылда Моисей Романович «Хакас тӧңіс» эпическай поэма сығарыбысхан. Автор библиотека пу киндезін аарлығ сӧстернең хол салып сыйлаан. 1907 чылда Новосибирское книжное издательствозы пу поэманы пастағызын орыс тілінең сығарған. Пу изданиеде поэма орыс паза хакас тілінең кӧзіділ парған. Тілбестеен Наталья Ахпашева. Так. Ідӧк Баиновтың кибелістері. Нет, это не то. Поэт чуртастаң парыбысханда, 1912 чылда хакас писателі Людмила Костякова аның «Хумартхы кӧглері» тіп чыындызын сығарыбысхан. Мында газетада, альманахта сыххан паза чарых кӧрбеен поэмалар, кибелістері, тахпахтары кір парғаннар. Ідӧк Моисей Баиновтың кибелістері, поэмалары школа программа алча. Так, и 2019 чылда «Хакасфильм» тӧстеен проект «Кинопоэзия Хакасии». Пу проектте поэттің «Думаю о степи» поэманың ӱзӱгі киріл парған. Ол диск, ол проекттің библиотекада пар. Че мынаң мин тоосчам. Алғыс сірерге. Аха, алғыс, Альбина Александровна, улуғ алғыс. Че ам сӧс пирілче Аршандағы ортымах школаның ӱгретчізіне, а сурығлар, может, пар полар пірезінің. Тишина, я, че, ну, Аршандағы ортымах школазының Денис Александрович Мендибеков. Сірер связьтезер ба? Чох па? Чох, ол кӧрінмеҷе. Че, может, пірее студенттер тимде? Ксения Майнагашева кӧрчем. Аха, че. Танызаалар. Изеннер, мин пӱӱн ниманың Николай Тиниковтың «Чиит поэт» кибелізін хығыр пирем. Че, чахсы. Чатпах ла хыраңа сӱлейкі осхас хара суғ ағысча. Суғ тізең чир синмес, кем аны ізер, тадылығ суғ, тіпче. Син дее олох хыраңас осхас, чиит нанҷы пол кӧр. Синнең сыххан кӧглер тадылығ ползын хара суғ осхас. Я? Мин сағынчам чоохтап пирерге Геннадий Кичеевтің кічіг кибелізі. Кізі чуртазында ӱс той поладыр. Че ол позы пірсін ле піледір. Тӧреен, ӱренінде поған тойда пасхазы кӧглеп, сыхтап халадыр. Алғыс. Алғыс, алғыс. Пірезі ещё пар ба? Студенттердің? Пока чоғыл, я? Аршандағы школа ещё, Денис Александрович хозылбады, я? Че анаң андары. Сӧс пирілче Асхыстағы Михаил Еремеевич Кильчичаковтың адынаң Асхыстағы ӧӧн библиотеканың тоғынҷызына Альфия Афанасьевна Чебодаеваға. Альфия Афанасьевна. Изеннер. Изеннер. Истілчем, я? Я. Ну, мин хайди даа тимненмеем. Піди пастағызын араласчам мындағ конференция тигізі, ещё мындағ оңдайнаң. Ну, чииттер пастапчалар кибелістер чоохтирға. Мин сағынчам, мындағ кӱнде кибелістер хайди даа чоохтирға кирек. Пу сірер иртірген марығның хоостыра. Піс, хайди тигізі, мин хығырығҷыдаң чоохтап апарғам же, аралазаалар пу нимеде, ӱгреніңер кибелістерді, пос тоғынҷыларнаң хада. А позым сағынчам, хайди даа хакас тілін сидік тіпчелер бе дее, прайзы даа чох, андағ же пар че. Сидік ӱгренерге, нанчым, хайди сидік, пос тілінең чоохтасчабыс, хайди сидік. Ам позымны сыныхтап, мин тоже кибелісті ӱгренгем. Ну, марығға піди сағыс ла полбаан, піди аралазарға, ну, ӱгрен кӧрем. Ам мин тимде нимес, но мин аны чоохтап пирерге сағынчам. Михаил Чебодаевтің кибелізі мындағ сылу чуран. 81 чылда сыххан ол. Но мин аны тимнен, но сағысха киріп чоохтап пирерге сағынчам. Адалча ол Михаил Чебодаевтің кибелізі «Чалахай иртен». Ну и алғыстаң хоостыра ползын. Амох сағынмалим. Кемзің син, хығырығҷы, пілбинчем. Хынза син, амох, амох, амох. Хынза син, хойларны ибіріп, пасчошы поларзың чазы че, хадарған малыңа кӧрсініп. Хынза син, тайғада ілініп, ағастар ӱзӱрчезің, алай ба хара тағ мӧгіс, хара тағ ээзі полып, тағ кӧмір иңзерче поларзың, алай ба тимір чолҷа ойладып, тасхылларны поездтең тобырчазың. Хынза син, тимір аттынаң тудып, тракторист адынаң сабылғазың. Алай ба, анаң, хынза син миннең хости кӧнің сай, тоғысха маңзытып пастырчазың. Кем, алай ба, тигір хуры ӧңнең хости кӧрігҷіні хоостаң ойнатчазың. Кем дее ползаң, сині алғыстапчам. Пу Наа чылдағы чалахай иртеннең. Амох, амох, сағысха кир килем ох. Істенче холын сымдағы, мин пілчем. Ис-пайы чир-суубыстың аның анылған. Пілчем, хайдағ даа сидіктер орынза, ол синің иңніңе артылча. Чир алтында чырғал пар полза, ол синің кӱзіңнең тапталча. Часкалығ пол пу чарых кӱнде, тоозылбас ырыс ибіңе толзын. Чаа хорғызы чир-чайаан ӱстӱнде хусхун ханадын чаза тартпазын. Оң ползын ноо даа кирегіңде. Так, часка туста, чырғал часка тузында чобағына азынзын. Сыбының оңмас кӧк анағында чалахай кӱн хаҷан даа чалтыразын. Тимненмин, ну, хайди даа сағысха кир килдім, но прозынчам тимненмеем, азындыра хығырбаам ол кибелісті. Ну, алғыстапчам, мындағ пастағы пістің андағ кӱн, ниме, я, мының мындар сағынчабыс, тоғыныбыстыр, я. И библиотека ол тоғыс апарча пістің, ол пӱӱн пістің полбинча ол, пасталбинча ол тоғыс. Но прайзын алғыстапчам пу Наа чылның, я. Ну, всё, пу тигі. Че, Альфия Афанасьевна, улуғ алғыс сірерге. Алғыс. Че ам Чарков аалдағы библиотеказында тӧстел парған халых пірігізінің ах чол. Сергей, ой, Родион Сергеевич, сірерге сӧс пирчебіс. Звуктарың хозыңар. Родион Сергеевич, изеннер. Аха. Истілче. Чағынарах, тыңарах чоохтаныңар. Че. Прайзын алғыстапчам. Пӱӱнгі улуғ мағат, ниме, сағыстағ конференция саринаң тадар ӱнезін алып парарға мында кӧп арах мында ниме ползын. Пу Наа чылдың килгенде кӧп ползын мында нимелер, конференциялар. Піди дее онлайн нимес, но тоғазығ тоже истірерге кирек. Любой писательдің, прозаиктің прайзынаң хада. То есть піди хай кемнің-де микрофон тоғынминча, аннаңар даа аны ис уғаа хомай, хайдағ-да, меге мағат ис туру полған Чебодаева Альфияны, мағат пос сағыстаң хығырбин, пос сағызынаң кирген, ибіске кӧзіт пирген, уғаа чахсы анзынаң, прям мағат хаҷан піди пос чон постың ары чоохтапча. Аннаңар мағат. И мында тимде пістің ещё Сит, тоже уже тадар учитель, пістің мына Чарков школдың, ол сірерге ам хығырып пирер сала стихотворение, кибеліс, кибеліс. Ну, кибеліс. Че, исчебіс. Мин Тедеш Василий. Хығырчам стих Баиновтың. Кӧглебеен дее кӧмнем чіли, кӧп таң асхам. Сині сағынып, кӧк тайғаның хара суун чіли, кӧп чыл тілеем. Сині чохсанып, салып амды салах чил чіли, чарых ӱнің тӱннең кӧдірді. Кӱліп ала кӧк талай чіли, кӧлбек кӧглер кӧксім тиксіді. Чарых-чарых ӧрініс чіли, чӱрегімнің хылына тиңді. Чачып парған чулыҷах чіли, чорға рифма салбырап тӱсті. Алғыс. Алғыс ползын, Василий. Алғыс. Чет. Прай піди хығырза, хайди чоохтапчалар. Пасханнаң ары, нойманнаң ары ол чоох пасча. Прай писательлер, поэттер, ол пасчалар пос тӧреен чирінең ары, пос тӧстеглер, пос тамырларынаң ары. Мынағат мында кӧк тайғам, сағысха киртірчелер. И паза суғҷахтар, аннаңар пу кибелістер, паза чоохтар, мындағ прайзы тустаның, кем-то Ағбаннаңар пасча, кем-то позының чуртас чалының сарынын пазарға сағыс тутчалар. Аннаңар пу мында сағысты пос чирінеңер сығартчалар. Аннаңар андағ кибелістер уғаа кӧп ползыннар. Пос чуртастың и пос чирінеңер. Аннаңар че улуғ-улуғ алғыс. Сірерге улуғ алғыс хозылған ӱчӱн пісер, я. Че андағ даа парчабыс анаң андары. Денис Александровичтің звугы хозылды, тохтал парды ба? Искілбинче, я. Че парчабыс андағ даа. Студенттернің, может, пірезі тимде? Ещё пірезі хығырар ба студенттернің? Так, тишина, да. А, Сибдей Том. Сірер хығыр пирерге, я? Че, че, тимде ползар, ниме, хозылыңар. Кибеліс хығыр пирерге чарир ба, истілче бе? Я, истілче. Моисей Романовичтің, ну, аны сірер искен ползар, мин сыбыра сарнап чӧрчем, хайда тоғазығлар полза, аның хандыра тахпахтар пар, ноға-да минің ол тахпахтар кӧңніме кіргеннер. И тахпах тіпчем, анаң сӧстерін чоохтап пирем, кем полза. Алтын айахтығ азыны салғылдырбин даа алғайзың, чазыхтығ чирге кір парзаң, чайааның полза сыххайзың, чазыхтығ чирге кір парзаң, чайааның полза сыххайзың. Кӱмӱс айахтығ азыңны кӧлбеңнетпин дее іскейзің, кӧрінмес чирге кір парзаң, Худайың полза сыххайзың, кӧрінмес чирге кір парзаң, чайааның полза сыххайзың. Ну, сӧстері мындағ: алтын айахтығ азыңны салғылдырбин даа алғайзың, чазыхтығ чирге кір парзаң, тӱс парзаң, чайааның полза сыххайзың. Кӱмӱс айахтығ азыңны кӧлбеңнетпин дее іскейзің, кӧрінмес чирге тӱс парзаң, кір парзаң, Худайың полза сыххайзың. Вот андағ сӧстер Моисей Романовичтің. Че, алғыс ползын. Улуғ алғыс, Сибдей Том. Айа сабырға кирек полған піске, я. Че, анаң андары. Аха, че. Студенттернің пірезі хозылҷаң кізі пар ба, хығырарға пірезі тимде? Кем, хол? Арсентий? Аха, Арсентийға амох читіріп, амох сахтаңар кімізек, я. Сағынчам чоохтап пирерге, чайаачылар туразы ӱр ниместе пу хакас кибелізінің кӱніне, я, удура марығ чарлап салғабыс. Ол ирткен социальный палғалыста, ВКонтакте паза Инстаграмда. Марығға 10 тоғыс ызыл парған. Олардың аразында, хайди, амғы туста тіпчебіс лайки, я, хызыл чӱректер, кемге хайдағ видеоролик кӧңніне чатхан, олар лайктар турғысханнар. Лайктарды санға киріп, я, 10 видеороликтің аразынаң ӱс чиңісчі пол парған. Чарадыңар, оларды адап пирербіс, я. Мамышев Арсентий, Ағбан городтың, устағҷызы Татьяна Фёдоровна Казанаева. Гончаров Александр паза Табаев Аттила. Олар Хан Кӧлдегі пасталығ класстарның ӱгренҷілері полчалар. Піс оларға сыйыхха тимнеп салғабыс Моисей Романович Баиновтың чыындызы, таламның чыындызы «Ӧскей ах азыңа, пӱрлер». Паза мындағ сертификаттар. Сертификаттар 500 салковайға, я. чарир киліп ал поларға и пу 500 салковайға постарыңға кӧңніме чатчатхан кинделерді талдап аларға. Хых. А, и паза араластығ пічік. Араластығ пічік прай араласчыларға, я, прай 10 видеоролик кем сыххан, я, прай араласчыларға піс сыйлирбыс. Вот. Паза пӱӱн пістің хада араласчылар, я, Арсентий. Арсентий, микрофоның включать полыңар. Аха. Сілерге сӧс пирчебіс, может, сілер піске матлама кире хығыр пирерзер кибеліс? Изеннер, минің адым Арсентий. Фамилиям Мамышев. Мин хынчам сірерге чоохтап пирерге кибеліс «Ах тигір». Сӧстері Моисей Баиновтың. Ах тигір парынча чоғарға, айхалығ хустың ханады кӱс. Арғачың алнында сарнирға хатығып турған чӱрек кӱс. Кӧк тигір парынча чоғарға, кӧк хыллығ хустың ханады кӱс. Кӧп чон алнында кӧглирге кӧдірче турған чӱрек кӱс. Алғыс. Ой, молодец. Хыйғаҷах, хыйғаҷах. Я. Паза. Так. Че андағ, че аның андағ даа тоосчатханда, Сибдей Том, сірер ещё хығыр пирерзер, я? Че. Пір кибелісті хығыр пирем, ну, мынзы. Че, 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 сахтапчабыс. Моисей Романовичтің кибелізі нимес, но андағ даа полза, ниме, кӱстен кӧргем Пушкинні хакас тіліне тілбестеп кӧргем. Тараны пілчезер, не, ну, кем піл полар, піл полар кирек. Хынчам сағаа, хынызым минің неке, чӱреем ізін ізендірер анда, че ам сірернің айлабызын чӱрееңер, хомзыныстаң кидер чӧріңер удаа. Хынчам сағаа тың пазынып, айап, пірде кӱнеп, пірде тізең хайхи, хынчам сағаа час чахайах чіли, Худай паза иди пирбес хатап. Тілбестеп мындайнаң ит кӧргем. Ещё пір кибеліс, пока мында ниме. Мынзы позымның кибелізі. Тайғаның нииктің тӱбіндегі тыплама амырның илгі, хузух час торымы тӱкленнің хырияңын тоғылынча сӧ. Арса мин аннаңар хол салып, айымнаң кирчем суғны кӧ, тӧӧ чайаанның амырында ортап, пірее час торымның сын кӧӧн. Ну, чалғыс ползын. Улуғ алғыс, Сибдей Том, улуғ алғыс. Асочакова Диана пӱӱн хол кӧдірген, я, хығыр пирер кибеліс. Изеннер, Диана. Изеннер. Исчебіс сині. Алғыстапчам сірерді. Минің кибелізім «Галина». Ибіре ӧрт молотнаң мыр, хакас чаҷы чача амыр. Ол фашистерні китепче, орта сынап сизектепче. Фашист чалны тыюхтапча, пар чапчанаң миналапча. Ырҷы чағын сағбай істеп, ыстығ одын піріктіріп. Хакас чаҷызар ыс сыххан, халтырбасха ол харасхан. Аарлығ чаҷы, амыр пол син, ар син палығлар салтырзың, амох саа мин тыныс хозым, алахтырбин ханың тохтадам. Хакас чаҷы тапсабинча, харағында ол аспинча. Хызыл хирург Галина хыс аарлығ имнең имнепчедір. Парған тыдығ кізі полыс, парсап, хынап ол ысчадыр. Тымыл париғы чӱрее аның, тып-тып, тып-тып сабыл сыххан, чабыл парған харахтары чалтыр спинаң азылды. Хара пасты хакас чаҷы, пос тілінең чоох сурды. Хайдазың син, хызымҷы, хайди мині айлырдың? Ах, хакас чаҷы тапсабинча, харағында ол аспинча. Хайдазың син, хызымҷы, хайди мині айлырдың? Хызыл Чарда пабам-іҷем, Одессада мин ӱгренгем, анда чай парған хынығҷым, мин фашисттең ӧсті алчам, чоным ӱчӱн чалысчам, мин орыстың хызы полчам, мин сірерге им-том салчам, палығларға ханың тохтатчам, палығларға полысчам, Галя хакас тартынып, хойых сылаң ухарыли, ӧлімнең марғасхан чіли, Санбат сарайына апарча, сағыссырап мансырапча. Табырах аны пирер кирек, тымал пари хайран чӱрек. Галя хирург ханын пирче, ол чӱреенең позы исче. Тымал чатхан аның тыны хатап пазох айланысча. Аарлығ имҷі, кічіг туңмам, хайзызың син, ух пілбинчем. Син дее мині оңнабассың, сині дее мин пілбинчем. Син хайди даа сахсар кил, син минің иб-чуртаама кір, аарлығ аалҷым син поларзың, ааллығ тӧрде одырарзың. Ас-тамахнаң сыйларбын. Арғайнаң иб-чабам, иҷе-паба кибірнең иптеп-таптап мин ӱдезім. Син часнаң мағаа палазың, син чӱреемнің пиҷезің. Синде улуғ орыс чӱрек, синде айаңмас чӱрек. Анымҷох мин айланғанҷа, анымҷох мин чазылғанҷа. Анна, хайдағ син совет чоны, Анна, хайдағ кӱстер синде. Пір ханың син чуртастазың, пір тының син тыныстазың. Пірезінің хан читпезе, пірсі андох ханын пирче, пірезінің тын читпезе, пірсі андох тынын пирче. Хакас боецке тиңнең ух орыс кізі ағырсын, орыс боецке тиңнең ух хакас кізі ағырсын. Андағ чонға кем сыдап алар, андағ чонға кем ас полар? Алғыс. Алғыс, алғыс, хыйғаҷах, хыйғаҷах. Уғаа ӧріністіг, мындағ кічіглер, я, андағ кибелістер хығырчалар, уғаа ӧріністіг. Ӱгреніп алып хығырчалар, я. Че, сурирға пірезінің чоохтанҷаң сӧзі пар полза, чоохтаныңар. Или пӱӱнгі тоғазығ. Так, Татьяна пістің чоғыл, я. Че. Так, Руфина Евгеньевна. Чоғыл. Че, анаң андар сағынчабыс, чайаачылар туразы улуғ алғызып читірчебіс, я, министерство пӱӱн пісер идӧк хозылған культура министерствозының тоғынҷызы, я, Руфина Евгеньевна Чистогашева. Паза анаң андар сағынчабыс прай араласчыларға, я, кем пӱӱн тус тапхан, пӱӱн пістің хада тоғазып аларға, кибелістер хығырарға, сағынчабыс, анаң андар килер чылларда піс уже хайди тирге, онағы чыылызып аларға піске чарир, я, хакас кибелізінің кӱнін таныхтирға. Че пу чыл иди, сағынчам, мағыдох ирт парған, прайзынға улуғ алғыс чайаачылар туразы читірче. Паза тоғасханҷа, анымҷохтар.